Bisna sutwi kuphurma ang. Bisna rogo sutwi kuphurma nini sutwi no lam tongla. Chuwak no nungwi sutwi o boyoso sabo no sutwi kuphurma nungkunai. Hey, kok utor de. Hey guys, Dev Guru Superman agui tam swkamung tutu. Khoi krak man. O, ate sile na. Dol rok norok bo ang pokjak ma hai khe pokjak painai se hinwi. Hai no hai twi ma phaikya norok ni bagwi part 2 video. Phaidi hinkhe bisi kok sayawi. Mumbai Maharashtra ni jib no Uma Devi ni sago danai Dev Guru. Khoi krak man. Tei Uma Devi song ni bakchodi rok no nai nailai no. Ni abo chuwak nini chuwak da ang khuikena. Abre. Ang no nini chuwak khuinai. Ang chuwak chakrak da. Hi Dev Guru nwng aswk no chuwak chakrak wngya hinkhe nono haino hai ma phunuk jao. Mo khe tamo hino? Niji no public rok no thokaiwi rang manma bai. Agi phuru chuwak pai nwng nwng swmaio. Tabuk khai nini sai kwbang nwng nwngjak ha bole na. Kom ma nwngma bagwi bupre chopre khai tongkha ta tabuk khe. Ang chuwak chakrak dan chakrak. I, nwng chuwak chakrak no ta. Khwnadi Dev Guru, nwng jeswk phano sak sak huijagwi tongdi chuwak chakrak wngya hwnwi. Public rok aswk chutya wngya. Nini bokhorogo kok utor de, nini bokhorogo bomo tong si kwrwi. Bo jaga chuwak toni, bo jaga seng seng toni, bo nwng tharo phegwi wngwi toni. Tei nwng ano twi kok sai tong. Nwng niji niji no gada twtwi de nwng buini yak tangsa tangsa khai tong. Nwng sip bai si kok sai man tongo. Mumbai Maharashtra ni jib no se Uma Devi ni sago rwi man tongo. Hinkhe a bokhorogo bom tom kwrwi wngmano ba supung rwnani tamo tong. Nini character kaham da hamya dunung sana ba. O kwpal, saimankha, saimankha. Dol rok norok aswk bo troll ta khaibai sidi Dev Guru no. Ulo khai Mumbai Maharashtra ni jib no Tripura bo tamo Kolkata jora phan lairi manglak. Agi viral wngphuru belai troll khaijakma bagwi. Haino si nijini bihikni character phan se naimaliya. Teisa troll khaijak khe sap bini montro rok pok paiwi nai khima bithi bori phan phali manglak. Bui bai bui, o kumui, kumui bui bai tangwi nwng, a bui bini bo thwi tongma jaga tamo adlang chalang kok sahor tongsa mobile bai. Ha? Bo nini a level ni borok da? Buile nijini kolom twi khiklaiwi kam tangwi chanai borok. Norok le buino buino thokai chanai borok. Level le kisa mili yano. Norok le thokai thana reng manjak bla. Nini orono ang je sikha borokno riwi rwngya. Ha saka bono khe phano phwrwngmaya, buma bupha ya le jes phano tongtho, ang o kok kaisa swiwi rw hwno swiwi. Ihi, sak sakno khe ba bwswk montro kwrwng, siplai wngjak ha no. Are, nwng aswkno saimano hwnkha khe, Uma Devi horni koita somoi motokjak bwsak. Aswkno ano sai khna rwdi, hinkhe no ang nono mani sinai, nwngno kwrwng kuk duniyani hwnwi. समझ रहे हो? Age khe Sumita hamya, Sumita hamya, bumano niji ang saka, niji banai bumano amtwi ta khaidi hinwi sabo. To phan se pa, thwikha hinwi se buini bwskango rw ma khlai rwdi phunukgo nwng lachiya de khe phano. Ha? Thwikha, thwithu hinwi se mwtai rogo wngkhe tamnai. Nini thani giyan no tong giyan. Ani hik Uma Devi ni bo giyan kwrwi, nini bo giyan kwrwi. Ihi, Uma Devi ni sakni jib si Mumbai Maharashtra ni hinkhe, bo bahai khe saimano ba hino. Ayang Mumbai rogo mai khlai rok rwba. Tei bo se Tripura rogo buma se kwrwi, Mumbai se tong hinkhe ba, bahai khe bo saiman sinai buma kwthang ko de kwthwi de. Nwng le chwrai ni theke bura khai phan si giyan kwrwi bwla sa, buino buino thokai dongi baba wngwi chatharo. Oi, pujan time rogo khari than nang. Esrai bazar rogo bui bang tere tere sajak nang. Uma Devi ni sakni phola expire wngna khe ta. Nwng je langma twi kok sai tongmani, nwng niji kaham khe saimano. Tamo hini saiman, Mumbai Maharashtra ni kunu mote man bo hini de. Nwng mano phao saimano. O langma boroni tongthok tok khe twi tong. Khe khna ka Uma Devi tabuk thik khe tong di. Haya khe Dev Guru bai chutki kaisa rwma bai no komorwi rwjaknai si. Ang le kiri kha. Dai Dev Guru ano le kun ta khaidi do. Ano le chutki phutki rok ta rwjadi. Nini thani bwswk hingcha ba hingcha gwnang saijama ang nono amswk nani saimya bwle. Nwng hingcha de tong kwrwi abo porjonto saimya hwnkhe nwng main rano Dev Guru de. Sak sak no sip bai kok sai mano, chutki kaisa rwma bai no butharwi mano hwnwi nwng public rok no sanani lachiya ri kisa phano. O sang horo phone khai phuru bo chwkai hingcha khe sai da nwng. Nwng bui bago mwtai manai no khai bwndai man rikha bono shokti bo rikha bo khai ruk rugi bo nai mano. O amtwi rok esrai rok bo ano khai tangwi nai miya. O kok rok bo tike proshno khlai di. Tamo karon nwng o uansuk sakha. 3 din di ano satna asuk di hingka khe 3 din si nwng asuk ya chuwak chakrang ni bagwi. Je dino hor 12ta o asukna kwlai khe hingkai nwngwi 2ta rogo sisawi adlang madlang khai nwng bahai khe nwng wngko manai. Twrwk twrwk joto expose wng bai kha tabuk le. So, dol rok tini ni video no bahai nangjakha, chajak hwnkhe like, comment, share, subscribe khai di. Tei jodi part 3 nang kha hwnkhe comment khai sana tabuk di. Tei bo tagra khai masla phulnai. So malainai next video o. Bye.